kakipah behseh jeng e. Hitabang kin loupi tah na, napuitoh hi. Keiho jong hangsan tah kahung jeng u ahi. Asei, nakilhadoh hi nang nuichat a dan ham a? Kei nuichat na jong chu hilou pi chu, kapa neo chan u ahi na. Jongle custom dungjui a chu mi upa kihi a chu na. Keihon kalhah u ahi chu. Ale, Pasei, ipi dinga hiche episode hi naonu mina nan sponsor ham, mipi ho, fans ho het thei da, nan sei thei da. Hiche kanaonu mina sponsor kabolna jeh hi, keima kapenpi chan hijongle na, kapenpi chan hi hijongle, kapa jong jom nalai hijongle, keima khang a dinga na, Tanthinga dinga lunggel hin nei masapen ahi a chu. Kakipah val jeh a, hitabang lunggel hi kahin nei ahi. Aphai Pasei. Hitabang thilpha bol hi mi tamtah dinga jong kitilkhouna ahi a na. Nangma fans ho lah a jong kipa thu nasei thei hi chu la. Tunia, loi le pai, numei ju nei nailou ho, chuban le gollhang ho koma dia kasei nom chu ahile, neilou genthei hahsat jeh a, hitabang, danlou a jinei ahiloule nu le pa deilou a jinei ho hi ibol talou diuvin katem nom in ahi. Min program lentah, sum alakh alakh lutna, sum senna, hiche program bol jou jong um intin, hijongle abol jou lou atamjon, hicheho chu ijachatpi lou diuva kahin tem ahiuve. Mihem mitvetna akilompa del louva, Pathen lunglhaina pa joh chu idel diuva kahin tem kit ahiuve. Chuban le, inu ipa, i-u inao gentheina pa chu jachatpi lou ding, kisun lalpi lou ding ahi. Pathen lunglhaina pa joh chu ipi hi, chujoh chu hadel a idel diuva kahin tem kit ahiuve. Kipa um e. Program a kijao te, ngo chi te. Chanu Thimthim, nachena nakingaina hoa phattheibohna minu hung pangin lang, naji ding le na insung mite, hitile nacha nanao ho dinga minu simthei umtah le phattheibohna insunga gapolut dingin, hiche Pathen chun nangma phatthei naboh hen lang, nalhonpi tahen. Masapen in hitabang phat pha peuva. Chule kei jong hiche lai mun a ding thei a, Pathen in Pathen kathangvah in. Keiman imacha leithoh ding, bolpeh ding kanei lou pon, Pathen in achung cheh uva phatthei naboh hen lang. Ngaito sanga phajo hoija nei uva. Hitabang program lolhing thei a, um thei jing ding. Ken jong avel vel in, insung min in, kipa thu kahin sei kit e. Mipi pa, na pasei koma che te. It's the motherfucking D-O-double-G. Pa Thangpu, na gari chon tama. Anu mong mong kasem chu mipi pa. Hoitah in kitoh o. Anu mong mong e. Nang lai tong lang na. Kei pasei koma kache ti chu a. Sei. Na um hon le pha e. Palung in phone in bol a. Online exam bol di ti chu la. Ti online class a bon imacha kihet be lou, imacha kihet lou a. Tua exam bol di ti chu. Ipi kijih de. Sum an nei ta hi a. Ahin gon kit hita chu. Tuition fee kipe chai ta ipi pe ngai di ham a. Tuition fee jong chu akipe lou tabang bang hita chu la. Bol le ti la kibol in tin tuition fee vang an sei le kipe ta hi ve ta. Api ke nang sum, ichi sum value pi namo chi ke a su sam lou ke a. Ipi a su sa um da de o. Lesson kape hi chu la. Min bol di ti popo chu bol le pha e. Thusei ngai le pha pen e. Bol di tiu le. Kigon jep kit ngai ta chu la. Hoiya kihol thei uvem na. Ipi ti diu ham bol thei thei bol kit diu ta ta. Ta chu. Hung ai, hung ai, to bin. Sei di ko ta khat pi. Kichol do. Ipi thu lom lom ham, a ko tu na lom lom e. Tua hi online exam da ti uva na. Ka lekha ho khu phatah na sim ngai. Nang exam dim vang a chu ken lekha ka sim ding. Akin la alo na ji ke he pun. Nang ben na sim lou le i ka lo di. Oh, hi bang ka to ring ka tham ding tamin, hi cho po chun mi na suboi hi. Hoi chen. Kin tong ni, chin, chin ka simin. Ka to di zo sin na to zo ding ya nai mo. Chi, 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 chi. Ka simin. Pass mark a hin le a pha ta chu. Chin. A chu ti le pass mark ding kham chu na to do ding ngai ta chu la. E, kho lou chu, kho lou chu. Kitong ta ve ta. A pha e le. Ha tong hin tong ken na ga simpi ta nge le. Sir, no number. Oh, hung to. Ipi mo ka se, ipi lekha nang che. Online exam di kai va. Chi nang in na sim lang, nang in na bolpi le chen ka ti chu na. Chi ho. Hoi chi pen na. Ai chi i yang chu hoi lai chu ti le ham. A pha na cha, ki pha na chan chan chu na. Ah, kei jong chu lai, chu lai ho si si jong hi. Ka sim ti ngai pi u, ki sim nai lo. Ah, tam mo. Chu lai ho, hoi chi chi khon het lo na mo mo. Bula pat na chu hung hi di an na. As, na sim ding chu tamtam jong le, kei a chun bolpi tete ngai ta chu kati lou le. Subject khat na ijat jat na la chu jam, chi dung ja chu, atan na kibolpi na ve ta, kei a hi, nangma ma in bolpi lou le. Ei le, pass mark na teng mo, full mark na teng? Es, kisei vang na, full mark kiti hi ta. Pass mark na teng le, 300 na. Full mark tia le 500. Full mark 500. Ti di ba ha? Full mark chun bol jing ta te. 500 ding chun na. Chuti le exam ni ding le na, na phone a link pen chu kei nin thot a chun na. Kati le, i sei ham bang chun na. Full mark a ding chun na, kei ong khat a nong kiging kati. Oi, na thei chan a na bol le na. Oh, ole, ole. Tan ti. Ka ding do ta nge kei ong. Oh, chi le ma. Esther na um nai mo? Oh, ka um. Na le nang, ipi na ngaito mo? Na papi kei exam kibolsah hen kati hi. Ei ngansia ken a lona jeh la kihe lou, Esther kibolsah hen kati hi. Oh. Esther! Pass mark a ding na bolpiu. Ipi ham mo na lhing, ipi thu um ta mo? Na papi ken online exam bol ding kahi ti khu la. En la, a lona jeh ding kihe lou va, nangma ma na bolpi lou le. Tua ong chu pasei na sei ana. Ah, pasei kiu kiu hilou, adang ho jong sei tamtah um a. Kei hi be jing. Pass mark mu phat phat le pha ta chu me, ijat jat ban la ham? 300 thum, 300 thum ong ka la um, 500 jong ka la um. Ahile, 300 man ho chu hin bolpi ta o, ahile tante. Alekha la nan choi hin, ahile ama class jat na? Oh, class 4 ham khat ni bou chu me, ipi kho hi ve. Kei jong chu ka lekha sim na ka potdoh mai thei hi sana, hijongle nei hesah lou chu na. Na potdoh le kon exam bol di ta le. A link chu nin thot le na. Changa kom na pan a ka bol thei ta chu pen chu. Ahile, Esther kei ni ding doh in ka tin. Asum chu account a nan thunpi ta nge le o. Oh. La, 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 la. La, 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 la. Pachenna kimu ding. Pachenna kimu ding. Hey. Online, online, ka kipah e. Pasei, tu chunga vang ka noiya na um teitei ding. Kei la kipa si ding, ama la angai bep a um ding. Hei ha. Ei, Pasei. Pass mark lhing talou da. Lhing naisa hi ve ta, tui jong na khai lou lai, leitol jong na lho lou lai. Hiche chu ka bol le pass mark hung kitoh ta ve ta na le. Hung kitoh thei ta ve ta. Ahile, ka bol kit tang na. Tu chung hi na hat to to a. Pasei hi kidel pha. Noiya kikoi le. Kinom pon te. Pasei hi mi chunga leng ko chu. Ei nuisat nei asot asot ta cha. Mi chunga. Tu tu chat a. Ahile. Pasei hi le. Tun la, alhing ta de. Tunia ding chun lhing ta ve ta. Mark na dei be le jing la toh be kom ta. Kibol be da tante. Pass mark alhin le, apha jing, aha behseh. Chi kom ta, kisutheng ta, an ne pha jong lhing di ta. A nangin la lekha la na sim pon. Kin na ka toh toh jing ding chu, iti thei di. Chiron, hiche class 4 subject po ka boipi pi he. Ka mit sing in jih jong leng pass na tang. Nang ha. Tu, in bol ha. Chi kan kan chu. Jam banga nai ta lekha na sim lou kha ni nang pi na va le lian. Apa sisa kiva le le ta la. Jing le thai exam hi ta dinga. Lekha na boipi pi na lai. Exam kona lekha kiboipi lou le pi kiboipi lou. Lang sa pass, a pass sa ki ye kha. Nei te. Kei chu kom se kom. Pass mark chu a um sa ta chu kei. Pass mark a lungmong sela, na kilhet ma nom thei. Full mark, 100% guarantee am kei ta chu. Nena. Sir koma, subject khat na, janga nga. Payment kibol ta chu. Tia chu lungmong sela kium ta chu. Pass mark bou na kin. Sir koma sum na sum. Kisum ya ta, kipi chai ta chu, bona full payment ta chu. Tui kam ta Shillong a chi ta chu la. Sir. Tin ka chi ta ba ha. Ai, ka ma nya sum kipi chai kia ki khou tu sia ta chu. Ahi e, ahi e. Tu jingkah pa na ka tha ta chu Shillong a. Ki khou tu chana. Lungmong sela koma. Le nang koi na ngan siong, koi na kibol song. Kei a. Nanu lhing kingansi a toh ding jouse kitong a. Nom tah a ama na bol ta. Kanu lhing na ngansi. Oh. Kanu lhing in exam bol dinga, sir hung ngansi ngut chu. Kei a che. Nanu lhing in sir hung ngansi. Hung ngansi e, ka het hoi ta ka mu e. Tua hi, Kan si di tau. Aji le jam ta koi kingen. Ipi a phachom ta ham mi kingen si. Pa Thangpun koi ngansi tete o. Koi dang ngansi ponte. Esther mama hi dei bo. Tua ma la mi potdoh ta. O, jat tam kinepna Esther. Hoiya vai mang tham nahi. Luidung bang hung kile kit o, Esther. Hoiya luidung kile kit thei dam. Luidung bang hung kile kit lou ding nahi tam, ti tang. Ai pi le nang sei sei tante, pasei. Esther sa le ka thim lou ka cho papi ke. Chi tu ngo chi ta ta he na ma kon pe chun. Sal, ipi na ngaito a nang koma kiunga chubang sia kap ni mo? Min akap te ka hun ti khula. Nangni la ji pol sei lou a namo ka hun le. Kap khong te ka ti chula. Ka hun e hon chu me. Ipi ham? Na ti hon nang e hon. Sei hon ta. U le nao koma chi ngai le. Athu phatah sei a chi di chu me. Aji pol bia namo ka na chu ipi a pang di. Oi, apu hiti hi chu. Online class, online exam bolna ding ahi. Mi ka la u le, ana jam hi ta chu. Acha chu apu, lampi khat nei, i nei pu pi, ta ka hon chu. Ka mit. Ka mit, ka mit la. Ka chu ka se. Ka mit le. Na bol ding, na bol lou ja, kap nei chu. I bol lou ding tamtah bol sanga chu. I bol ding a lom tah khat chu kichehsen a bol ding chu. Ken ka bol ding a lom ka bol a. Ka neh ding table a min in tunpi. Exam jong kipass kit ding. Ulsa lonna lam lou. Nangnin bol lou lou ding na bol hon a, na bol hon ding, mi na bolsah hon jeh a tua hi pi suh ta. Ulsa lunga na na toh hon, sum jong tamtah na sen hon ding, exam jong na fail kit hon ding. Tun jong, phat nung lai chu, chian nang lekha kisim hon ta. Exam pass na chu lekha sim ngai chu. Ei he, oi Pu Johnny. Jing le thai dong exam ta, lhu kichip lou toh. Nang Johnny bolpi hon nang sum jo chu, ijat jat hon ka kanpi hon a pha lou. Bol ngai lou hi a, tuta na sei hon le, na lekha hon chu dalhan tong. Tu chung chu, khenkhun na kibolpi hon ta ta. Kia na, oi Pu Johnny. Lesson 1 a pat na hi 5 chan ve ta. 1 a pat na 5 chan na. Oh. Kei a hi. Bon tabang ahi jing e. A pat na, a pat ahi. Ima na simdoh nai lou pi la nang hin. Kipan lou be lai hi. Akija bep bep um nalai hi me. Oi, Pu Johnny khat, a note jong chu kajah tabang banga kajih hi ana. Kajih bang bang chu nasim ding tante. Tuti le kei jong kasim tabang bang kabol le ta ta. Ta ti pass ding ti. Su hi, ta cha. Asi ai kisim pi tri anu. Hos, hei, ho, ha, ge, do, tai ki di ko. Ke, C, C, A, T, ke, ke, hu, ha, do. D O G, dog. Fit, F I T, fit, fu. F U, fu. K A H, kah, ma, tuk, tuk, a, kot, it, chu, bel, elephant, kok, apa, king, bom, ma, thik, thik, chik. Chipi ai ui bol nung kipha dam. Dem online class a kilehsah pi kei uvin. Pasei. Lekha nung kinung la hanu. Sima sim hoi he. Hiche class 4 ho subject ni tunin MA ho no he hi beta, A ho jan bon khel ui. Kila ro no. Hello, pasei. Exam chu oi Pu Johnny te na ngai bol diu ho. Oi tini, loi ho chu na sei pi o. Na, se to te. Ale. Papi ke. Oi Pu Johnny in phone an bol e. Ipi sei ha? To to. Note jong chu khatcha sim thei um hi e, exam jong chu iti kibol dam, kin kabol lou ding tai ti chu la, in phone chu. Ama nabol lou ding le, koi a bolsah ding tao? Exam jong nai hita lou ham? Exam jong chu, oi Pu Johnny te na bol ding ati a, Palum in. Ipi pi le, Pa Thangpui bel ding ta ta. Pa Thangpun ima he hi ve ta. Ei, nin mama ni kisim lou le. Ima he hi inte. Ka tahsan hi. Ko ti le tin bol te. Answer hi ABC a hung kipe ding ahi na. ABC a hung kipe ding ahi. I vet ding. Pa Thangpun A meh a le, kin B ka meh ding na. Nangin C na meh ding. Pa Thangpun B meh le, kin A ka meh ding, nangin C na meh ding. Ahi, ama chun imacha het lou ding ahi na. Ama meh lou lou chu meh a le. A sit ding ta chu. A khuti le, Pa Thangpu bol lou lou chu bol dingin kigo phot jing hite na. Adang upai um lou chu. Ti chu pha pian. He, he, he. Nama idea chu lou vena exam a kipan tai ve vo. Question number 1 chu. La chu ve tau. Option chu A B C um dia. Na gin cha cha nu hiche answer hi na ti tu chu tick to. Tua ham sa. Option ti chu adi, chi di in te na ti pen pen chu tick na bol. E na ti. PS na sei mo, exam chu me, thip jal mo to. Ipi na ti? Ipi ka ti chu. E bol o, kin B ka bol e kati chu me. Ipi sa kisei ham o. Ahile, nabol chai ule, submit button chu me uvin lang, mark jat jat namu uva min sei diu. Ahile, Pa Thangpu, ijat namu min sei ro nang. Kei a 80 kamu e. Le, Pa PK nang la, ijat namu na. 0 bou kamu la. Pasei nang ijat namu min sei ule. Bona khe su kei a 2 bou kamu le, chi ti thei di. Full mark chu 100 hi a, Pa Thangpun 80 amu le, 20 chu compulsory chu la. Iti dan a 0 imu sa a. Pa Thangpu bol lou lou, keini kihom a, khat cha dih lou le, chu chu dih lou chu la. Gamtin sei ni o. Pa Johnny, chite ni hung hil chin do. Lekha sim pa, lekha them pa tahsan hon lou a, nangni maron tah thilbol hon chu iti bol thei a. I society sung uva hi lekha them ho idoh lou uva, ihiu uva ahile, gamsung jong khangtou lou ding, eiho jong khantou lou diu chu. Hou thu a, hou lamkai ho kidong lou. Gam thu a, gam nei ho kidong lou. Nam thu a, nam lamkai ho kidong lou. Hichu iti khantou nam ding. Kivaihomna lampang a la, koima vaihom thu la um lou. Mi mol in la, miching thu kila lou. Miching hon la, achihna pudoh lou. Hiche online class kilah vang a chu, gamtin gamlung toh kikaimat dan kaja nom e. Nang ja nom da kisei hilou, adih dih kasei chu. Pa Thangpun mark hi ja mun te kiti lou chu la. Asung a pai mai macha anei lou jeh a chu macha toh kivet lou chu. Hichu pasei. Tulai a hi alhoh kilo dot dot jong le sum anei phot le athu kila jing hichu. Ahin thil jouse kikhel bang ahi, achu jong chu khel lou ta chu. Ei, pi le result jong kihe ta chu. Kit ding le hoiten bol, bol kum ton. Na, jo, te khan tau te. Khan tau te. Nge, nge. Action. Ahile, Esther na aphat phat na hin bolpi tau na sum chu ling in tho tho tange o. Hiche online class kibol vang a hi, gamtin, i gamtin, i matin toh kikaikop hi kaja nom hi. Gamtin, i matin, i matin. Gamtin toh kikaikop. Gamtin. E bol o, kin B ka bol e kati chu me. Yes.